Veidi rohkem kui aasta aega tagasi laius ehitajate tee 141 aadressil Kole Korrastera hokiväljak, mis oli kogunemispaigaks linnaosa joodikutele ning kodututele. Nüüdseks on linn sinna rajanud aga uhke sportmängude maja, mis sai avatud just täna. Kui väljas näeb spordihall välja just kui suur telk, siis tegelikkuses on tegemist märksa keerukama ning parema ehitisega. Ta on väga kindlalt fundamendi küljes. Sooja ta peab, see on kahekihiline membraansüsteem, kus on vahel soe õhk ja see soe õhk ei lase ka lumel peale koguneda, vaid see sulab maha sealt, nii et ei tule ka seda lumekoormust. Sellised halle on paigaldatud nii Saudi Araabiasse kui ka Kamtšatkale. Ehk et see näitab seda, et ta on universaalne. Ja selleks on omad küttesüsteemid ja ventilatsioonisüsteemid, mis vastavalt igale piirkonnale nagu spetsiaalselt lahendatakse. Ütleme nii, et see plats, mis siin oli veel aasta tagasi, või natuke rohkem kui aasta tagasi, oli veel täiesti räämas ja kasutusest väljas, ütleme see hokiväljaks siin, see oli graffitit täis, see ei olnud väga ilus, aga see on imeline minu arvates. Haabersti linnaosa vanema Marek Jürgensoni sõnul on seda tüüpi soojapidava membraansüsteemiga hall Eestis esimene. Hallis on 4 täismõõtmetega korvpalliväljakut, lisaks korvpallile saab seal harrastada võrkpalli, tennist, saalihokit, saalijalgpalli ja ka teisi saalialasid. Linnaosa inimesed on väljakut oodanud kaua. Meil ei ole ju sellist korralikku suurt tribüünidega halli. Ütleme, et Saku suur hall on liiga suur ja see on eraomanduses, aga sellist korralikku munitsipaalhalli meil ei olnud ja kooli võimlad tegelikult selliste suurvõistluste ja ütleme ka korralike treeningute läbimiimiseks jäid väikseks, et seda oli siia tõesti vaja. Treeninguks see mõeldud on see meie nüüd kerkinud hall, nii et kindlasti on, ja seda näitab ka, et teda vaja on, näitab see, et me oleme tänaseks juba nii-öelda broneerinud ära valdavalt aegu. Pneumo hall on toodetud Sloveenia firma Tuol poolt ning sarnaseid väljakuid on tuhatkond üle kogu maailma. Õismäe oma on küll esimene Eestis, kui Rein Ilvese sõnul võiks neid rajada veelgi. Ma näen Tallinnas kindlasti vajadust analoogseid halle rajada ja eeskätt kunstmuru jalgpalliväljakute kohale. Ehk et kui me tahame meie kliimas jalgpalli arendada, siis me peame ka nii-öelda talvistel suusakuudel suutma nagu treeningud teha ja meie kliimas teist varianti ma nagu väga ei näegi. Ja selle halli eelis on see, et tema montaaž ja demontaaž on väga kiire, ehk et seda saab suveperioodiks maha võtta. Halli kogumaksumuseks koos välisterasside rajamisega kujunes 1,3 miljonit eurot.